oublier ce beau printemps qui vient de naître. À peine goûté va finir. Nul de nous n'en ferait connaître la grâce au peuple à venir. Nous n'osons plus parler des roses. Quand nous les chantons, on en rit. Car des plus adorables choses, le culte est si vieux qu'il périt. Les premiers amants de la terre ont célébré mais sans retour. Et les derniers doivent se taire, plus nouveaux que leur propre amour. Rien de cette saison fragile ne sera sauvé dans nos vers. Et les cities de Virgile ont embaumé tout l'univers. Frustrés par les anciens hommes, nous sentons le regret jaloux. Qu'ils aient été ce que nous sommes, qu'ils aient eu nos cœurs avant nous. Les chaînes. J'ai voulu tout aimer, et je suis malheureux, car j'ai de mes tourments multiplié les causes, d'innombrables liens frêles et douloureux. L'univers entier vont de mon âme aux choses. Tout m'attire à la fois et d'un attrait pareil. Le vrai par ses lueurs, l'inconnu par ses voiles. Un trait d'or frémissant joint mon cœur au soleil, et de longs fils soyeux l'unissent aux étoiles. La cadence m'enchaîne à l'air mélodieux, la douceur du velours rose que je touche. D'un sourire j'ai fait la chaîne de mes yeux, et j'ai fait d'un baiser la chaîne de ma bouche. Ma vie est suspendue à ces fragiles nœuds, et je suis le captif des 1000 êtres que j'aime. Au moindre branlement qu'un souffle cause en eux, je sens un peu de moi s'arracher de moi-même. Le vase brisé, le vase où meurt cette verveine, d'un coup d'éventail fut fêlé. Le coude l'effleurait à peine, aucun bruit ne l'a révélé. Et la légère meurtrissure, mordant le cristal chaque jour, d'une marche invisible et sûre, en a fait lentement le tour. Son eau fraîche a fui goutte à goutte. Le sucre des fleurs s'est épuisé. Personne encore ne s'en doute. N'y touchez pas, il est brisé. Souvent aussi la main qu'on aime, effleurant le cœur, le meurtrit. Puis le cœur se fend de lui-même. La fleur de son amour périt. Toujours intacte aux yeux du monde, il sent croître et pleurer tout bas. Sa blessure fine et profonde, il est brisé. N'y touchez pas. L'habitude,
L'habitude est une étrangère qui supplante en nous la raison. C'est une ancienne ménagère qui s'installe dans la maison. Elle est discrète, humble, fidèle, familière avec tous les coins. On ne s'occupe jamais d'elle, car elle a d'invisibles soins. Elle conduit les pieds de l'homme, c'est le chemin qu'il choisit. Connaît son but sans qu'il le nomme. Il lui dit tout bas, par ici. Travaillant pour nous en silence, d'un geste sûr, toujours pareil. Elle a l'œil de la vigilance, les lèvres douces du sommeil. Un prudent qui s'abandonne à son joug une fois porté. Cette vieille au pas monotone endort la jeune liberté. Et tous ceux que sa force obscure a gagnés insensiblement sont des hommes par la figure, des choses par le mouvement. Rosée, je rêve, et la pâle rosée, dans les plaines perles sombrées, sur le duvet des fleurs posées, par la main fraîche de la nuit. D'où viennent ces tremblantes gouttes? Il ne pleut pas, le temps est clair. C'est qu'avant de se former, toutes, elles étaient déjà dans l'air. D'où viennent mes pleurs? Toute flamme, ce soir, et douce au fond des cieux. C'est que je les avais dans l'âme, avant de les sentir aux yeux. On a dans l'âme une tendresse, où tremblent toutes les douleurs. C'est parfois une caresse qui trouble et fait germer les pleurs. Renaissance. Je voudrais, les prunelles closes, oublier, renaître et jouir de la nouveauté, fleur des choses que l'âge fait évanouir. Je resaluerai la lumière, mais je déplierai lentement mon âme vierge et ma paupière pour savourer l'étonnement. Et je devinerai moi-même les secrets que nous apprenons. J'irai seul aux êtres que j'aime et je leur donnerai des noms. Émerveillé des bleus abîmes où le vrai Dieu semble endormi, je cacherai mes pleurs sublimes dans des vers sonnant l'infini. Et pour toi, mon premier poème, ô mon aimé, ô ma douleur, je briserai d'un cri suprême un vers frêle comme une fleur. Si pour nous il existe un monde où s'enchaînent de meilleurs jours, que sa face ne soit pas ronde, mais s'étende toujours, toujours. Et que la beauté, désapprise par un continuel oubli, par une incessante surprise, nous fasse un bonheur accompli.
l'imagination. J'imagine, et si je puis faire, un ange sous mon front mortel, et qui put dire en quoi diffère l'être imaginé du réel. Oh, mon intime Galatée, qui fait vivre en moi mon amour, par quelle terre es-tu porté? De quel soleil prends-tu le jour? L'air calme autour de moi repose, et cependant j'entends ta voix. Je te baise, la bouche close, et les yeux fermés, je te vois. De quelle impalpable substance dans mon âme te formes-tu? Toi qui n'as pas la consistance d'une bulle au bout d'un fétu. Forme pâle et surnaturelle, quel désir intense faut-il pour que la trempe corporelle fixe ton élément subtil, pour que ta beauté sorte et passe du ciel idéal au soleil, parmi les choses de l'espace qui subsistent dans mon sommeil. Tu n'es jamais consolidé comme les formes du dehors. Bienheureux les fous dans l'idée. Prends le solide éclat des corps. Dans l'air, ils font passer leurs songes par une fixe et sombre foi. Leurs yeux même croient leurs mensonges. Ils sont plus créateurs que moi. La l'hirondelle, toi qui peux monter solitaire au ciel sans gravir les sommets, et dans les vallons de la terre descendre sans tomber jamais. Toi qui, sans te pencher au fleuve où nous ne puisons qu'à genoux, peux aller boire avant qu'il pleuve aux nuages trop hauts pour nous. Toi qui pars au déclin des roses et reviens au nid printanier, fidèle aux deux meilleures choses, l'indépendance et le foyer. Comme toi, mon âme s'élève, et tout à coup rase le sol, et suit avec l'aile du rêve les beaux méandres de ton vol. S'il lui faut aussi des voyages, il lui faut son nid chaque jour. Elle a tes deux besoins sauvages, libre vie, immuable amour. Les berceaux. Après le départ des oiseaux, les nids abandonnés pourrissent. Que sont devenus nos berceaux? Dans leur bois les vers se nourrissent. Le mien traîne au fond des greniers. L'oubli morne et l'on le dévore. Je l'embrasserai volontiers, car mon enfance y rit encore. C'est là que j'avais nuit et jour
pour ciel de lit, des yeux de mer, où mon âme éplaie l'amour et ma prunelle la lumière. Sur le cœur d'amis sûrs et bons, femme sans tache, sur le vôtre, c'est un berceau que nous rêvons, sous une forme ou sous une autre. Cet instinct de vivre blotti dure encore à l'âge où nous sommes. Pourquoi donc, sitôt trop petit, berceau, trahissez-vous les hommes? Comme alors, quand j'étais tout enfant, ma bouche ignorait un langage appris. Du fond de mon étroite couche, j'appelais les soins par des cris. Ma peine était la peur cruelle de perdre un jouet dans mes draps. Et ma convoitise était celle qui supplie en tendant les bras. Maintenant que sans être aidé, mes lèvres parlent couramment, j'ai moins de signes que d'idées. On a changé mon bégaiement. Maintenant que les caresses ne me bercent plus quand je dors, j'ai d'inexprimables tendresses et je tends les bras comme alors. La mémoire. Ô mémoire, qui joint à l'heure la chaîne des temps révolus, je t'admire, étrange demeure, des formes qui n'existent plus. En vain tombèrent les grands hommes, ô front pensif ou belliqueux. Ils se lèvent quand tu les nommes, et nous conversons avec eux. Et si tu permets ce colloque avec les plus altiers esprits, tu permets aussi qu'on évoque les cœurs humbles qu'on a chéris. Le présent n'est qu'un feu de joie qui s'écroule à peine amassé. Mais tu peux faire qu'il flamboie des mille fêtes du passé. Le présent n'est qu'un cri d'angoisse qui s'éteint à peine poussé, mais tu peux faire qu'il s'accroisse de tous les sanglots du passé. L'être des morts n'est plus visible, mais tu donnes au trépassé une vie incompréhensible, présent que tu fais d'un passé. Quelle existence ai-je rendue à mon père en me souvenant? Quelle est donc en moi l'étendue où s'agite ce revenant? Un sort différent nous sépare. Comment peux-tu nous réunir à travers le mur qui nous barre, le passé comme l'avenir? Qui des deux force la barrière? Me rejoint-il ou vais-je lui? Je ne peux pas vivre en arrière. Il ne peut revivre aujourd'hui. Oh
Ô souvenir, l'âme renonce, effrayée à te concevoir. Mais jusqu'où ton regard s'enfonce, au chaos des anges ivoires. Parmi les gisantes ruines, les bibles aux feuillets noircis, je m'instruirai des origines, des pas que j'ai faits jusqu'ici. Devant moi, la vie inquiète marche en levant sa lampe d'or, et j'avance en tournant la tête le long d'un sombre corridor. D'où vient cette folle? D'où va-t-elle? Son tremblant et pâle flambeau n'éclaire ma route éternelle que du berceau vide au tombeau. Mais j'étais autrefois. Mon être ne peut commencer ni finir. Ce que j'étais avant de naître, n'en sais-tu rien, ô souvenir? Rassemble bien toutes tes forces et demande aux âges confus combien j'ai dépouillé d'écorce et combien de soleils j'ai vu. Ah, tu t'obstines à te taire. Ton œil rêveur, clos à demi, ne suit point par-delà la terre ma racine dans l'infini. Cherchant en vain mes destinées, mon origine qui me fuit, dans la chaîne de mes années, je sens les deux bouts dans la nuit. L'histoire, passante oublieuse, ne m'a pas appris d'où je sors, et la terre silencieuse n'a jamais dit où vont les morts. Ici-bas, tous les lilas meurent, tous les chants des oiseaux sont courts. Je rêve aux étés qui demeurent, toujours. Ici-bas, les lèvres effleurent, sans rien laisser de leur velours. Je rêve aux baisers qui demeurent, toujours. Ici-bas, tous les hommes pleurent, leurs amitiés ou leurs amours. Je rêve aux couples qui demeurent, toujours. Pensée perdue. Elle est si douce la pensée qu'il faut, pour en sentir l'attrait, d'une vision commencée, s'éveiller tout à coup distrait. Le cœur dépouillé la réclame, il ne la fait point revenir, et cependant elle est dans l'âme, et l'on mourrait pour la finir. À quoi pensais-je tout à l'heure? Quel beau songe évanoui, dois-je les larmes que je pleure? Il m'a laissé tout ébloui. Et ce bonheur d'une seconde, nul effort ne me l'a rendu. Je n'ai goûté de joie au monde qu'en rêve, et mon rêve est perdu. Un songe. J'étais mort. J'entrais au tombeau où mes aïeux rêvent ensemble. Ils ont dit:
La nuit lourde tremble. Est-ce l'approche d'un flambeau? Le signal de la nouvelle ère qu'attend notre éternel ennui? Non, c'est l'enfant, a dit mon père. Je vous avais parlé de lui. Il était au berceau. J'ignore s'il nous vient jeune ou chargé d'ans. Mes cheveux sont tout blancs encore. Et tiens, mon fils, peut-être blanc. Non, père, au combat de la vie, bientôt je suis tombé vaincu. L'âme pourtant inassouvie. Je meurs et je n'ai pas vécu. J'attendais près de moi ta mère. Je l'entends gémir au-dessus. Ses pleurs ont emmouillé la pierre, que 1000 heures les ont reçus. Et fut muni peu d'années, près de bien longues amours. Toutes ces grâces sont fanées. Je la reconnaîtrai toujours. Ma fille a connu mon visage. T'en souviens-t-elle? Elle a changé. Parle-moi de son mariage et des petits-enfants que j'ai. Un seul vous est né. Mais toi-même, n'as-tu pas de famille aussi? Quand on meurt jeune, c'est qu'on aime. Qui vas-tu regretter ici? J'ai laissé ma sœur et ma mère et les beaux livres que j'ai lus. Vous n'avez pas de bruit, mon père. On m'a blessé. Je n'aime plus. De tes aïeux compte le nombre. Va baiser leurs fronts inconnus et viens faire ton lit dans l'ombre à côté des derniers venus. Ne pleure pas. Dors dans l'argile en espérant le grand réveil. Oh père, qu'il est difficile de ne plus penser au soleil. Deux voix s'élèvent tour à tour des profondeurs troubles de l'âme. La raison blasphème et l'amour rêve un Dieu juste et le proclame. Panthéiste, athée ou chrétien, tu connais leurs luttes obscures. C'est mon martyr et c'est le tien de vivre avec ces deux murmures. L'intelligence dit au cœur: le monde n'a pas un bon père. Vois, le mal est partout vainqueur. Le cœur dit: je crois, j'espère. Espère, oh ma sœur, crois un peu. C'est à force d'aimer qu'on trouve. Je suis immortel. Je sens Dieu. L'intelligence lui dit: prouve. Les yeux, bleus ou noirs, tous aimés, tous beaux. Des yeux sans nombre ont vu l'aurore. Ils dorment au fond des tombeaux
et le soleil se lève encore. Les nuits, plus douces que les jours, ont enchanté des yeux sans nombre. Les étoiles brillent toujours, et les yeux se sont remplis d'ombre. Ah, qu'ils aient perdu le regard. Non, non, cela n'est pas possible. Ils se sont tournés quelque part, vers ce qu'on nomme l'invisible. Et comme les astres penchants nous quittent, mais au ciel demeurent, les prunelles ont leur couchant, mais il n'est pas vrai qu'elles meurent. Bleu ou noir, tous aimés, tous beaux, ouverts quelque immense aurore, de l'autre côté des tombeaux, les yeux qu'on ferme me voient encore. Le monde des âmes. Newton, voyant tomber la pomme, conçut la matière et ses lois. Oh, surgirait-il une fois à Newton par l'âme de l'homme? Comme il est dans l'infini bleu, un centre où les poids se suspendent, ainsi toutes les âmes tendent à leur centre unique, à leur Dieu. Comme les sphères de flammes tournent en s'appelant toujours, ainsi d'harmonieux amours font graviter toutes les âmes. Mais le baiser n'est pas permis aux sphères à jamais lancées. Les lèvres, les regards amis, joignent les âmes fiancées. Qui sondera cet univers et l'attrait puissant qui le mène? Viens, au Newton de l'âge humain, et tous les cieux seront ouverts. L'idéal. La lune est grande, le ciel clair, et plein d'astres, la terre est blême, et l'âme du monde est dans l'air. Je rêve à l'étoile suprême, à celle qu'on n'aperçoit pas, mais dont la lumière voyage, et doit venir jusqu'ici bas, enchanter les yeux d'un autre âge. Quand luira cette étoile, un jour, la plus belle et la plus lointaine, dites-lui qu'elle eut mon amour, au dernier de la race humaine. La poésie. Quand j'entends disputer les hommes sur Dieu qu'ils ne pénètrent point, je me demande où nous en sommes. Hélas, toujours au même point. Oui, j'entends d'admirables phrases, des sons par la bouche ennoblie, mais les mots ressemblent aux vases. Les plus beaux sont les moins remplis. Alors, pour me sauver du doute, j'ouvre un Euclide avec amour. Il propose, il prouve, et j'écoute, et je suis inondé de jour. L'évidence, l'éclair de l'étude, jaillit et me laisse enchanter. Je savoure la certitude, mon seul vrai bonheur, ma santé. Pareil à l'antique sorcière qui met,
par le linéament qu'elle a tracé dans la poussière, un monde obscur en mouvement. Je forme un triangle aux merveilles. Le peuple des lois endormis s'agite avec lenteur, s'éveille et se déroule à l'infini. Avec 3 lignes sur le sable, je connais, je ne doute plus. Un triangle est donc préférable aux mots sonores que j'ai lus. Non, j'ai foi dans la poésie. Elle instruit par témérité. Elle allume sa fantaisie dans tes beaux yeux, ô vérité. Si le doigt d'épreuve détache ton voile aux plis multipliés, devant des strophes te l'arrache d'un seul coup, de la tête aux pieds. Et c'est pourquoi toute ma vie, si j'étais poète vraiment, je regarderais sans envie que pleure toiser le firmament. L'âme. J'ai dans mon cœur, j'ai sur mon front, une âme invisible et présente. Ceux qui doutent la chercheront, je la répands pour qu'on la sente. Partout scintillent les couleurs, mais d'où vient cette force en elle? Il existe un bleu dont je meurs, parce qu'il est dans les prunelles. Tous les corps offrent des contours, mais d'où vient la forme qui touche? Comment fais-tu les grands amours, petite ligne de la bouche? Partout l'air vibre et rend des sons, mais d'où vient le délice intime? Que nous apportent ces frissons, quand c'est une voix qui l'anime? J'ai dans mon cœur, j'ai sous mon front, une âme invisible et présente. Ceux qui doutent la chercheront, je la répands pour qu'on la sente. La forme. Le soleil fut avant les yeux, la terre fut avant les roses, le chaos avant toute chose. Ah, que les éléments sont vieux, sous leur jeune métamorphose. Toute jeunesse vient des morts, c'est dans une funèbre pâte que, toujours, sans lenteur ni hâte, une main pétrit les beaux corps, tandis qu'une autre main les gâte. Et le fond demeure pareil, que l'univers s'agite ou dorme, rien n'altère sa masse énorme. Ce qui périt, flaire au soleil, n'en est que la changeante forme. Mais la forme, c'est le printemps, seule mouvante et seule belle, il n'est de nouveauté qu'en elle. C'est par les formes de 20 ans car il a matière éternelle. Ô vous qui tenez enlacés les amoureux aux amoureuses, bras lisses, lèvres savoureuses, forme divine qui passez, désirable et douloureuse, vous ne laissez qu'un souvenir, un songe, une impalpable trace. Si fortement qu'il vous embrasse, l'amour ne peut vous retenir. Vous émigrez de race en race. Époux des âmes, corps chéris, vous vous poussez, pareil au fleuve,
Vos grâces ne sont qu'un jour neuf. Les âmes sur vos débris gémissent, immortelles veuves. Mais pourquoi vous donnez ces pleurs? Les tombes et saisons chagrines entassent en vain des ruines, sans briser le moule des fleurs, des fruits des jeunes poitrines. Pourquoi vous faire des adieux? Le même sang change d'artère. Les filles ont les yeux des mères et les fils le front des aïeux. Non, vous n'êtes pas éphémère. Vos modèles sont quelque part, aux formes que le temps dévore. Plus purs vous brillez encore, au paradis profond de l'art, où Platon pense et vous adore. La malade. C'était au milieu de la nuit, une longue nuit de décembre. Le feu qui s'éteignait sans bruit rougissait par moments la chambre. On distinguait des rideaux blancs, mais on n'entendait pas d'haleine. La veilleuse aux rayons tremblants languissait dans la porcelaine. Et personne, hélas, ne savait que l'enfant fut l'agonie. De lassitude à son chevet, sa mère s'était endormie. Mais, pour la voir, tout bas, pieds nus, entr'ouvrant doucement la porte, ses petits frères sont venus. Déjà la malade était morte. Ils ont dit: est-ce qu'elle dort? Ses yeux sont fixes. De sa bouche, nul murmure animé ne sort. Sa main fait froid quand elle la touche. Quel grand silence dans le lit. Pas un pli des draps ne remue. L'alcôve effrayante s'emplit d'une solitude inconnue. Notre mère est assise là. Elle est tranquille. Elle sommeille. Qu'allons-nous faire? Laissons-la. Que Dieu lui-même la réveille. Mais, sans regarder derrière eux, vite dans leur lit ils rentrèrent. Alors, se sentant malheureux, avec épouvante ils pleurèrent.